Karlitang Oribel Timungaphan ahok pet akang sai kilongjia phan ASDC atum phirangkia mai kepha ASDC Socialist Hin pen Meghalaya pen Karbianglong ahoya puthak apran kedamnang Oribel Timungaphan apran karmut atumaphan prabjin pen nep ingnang nangji pusi kehanga puthak phirangkia mai kangni labang somayalong sarsing ingleng naipu ASDC sarsing ingti Bronson ingti lapen ongdung klembang atum cetong dun pusi nilituma pherangki rensing terana hin pen birtanang paling tangte alang litum kaning jepon alam thele arju iksena je one India ke one judicial system isia country penak apotsi Oribel Timung alang liphan tapadalong tarik sirkep Oktober ni apan armur debat kitami pinianta inut abang tu phanta government ma hin pen Assam government punai Meghalaya government himen punai kinep kangnang kiri katar li basaiban ada claim pon pelang lasi piniamai penilitum Karbianglong Autonomous Council la pen Assam government pon chuning ripon lo made district administration himen chuning ripon lo je prabjin pen judicial inquiry commission selamsi Oribel Timung apran kar muddet ke chokchi abang kudum han kiri tar li bakam claim ni la pen ke India kang sai aron ateng pen alang litum han ing sai si Aron ateng pen hasti bangke pivek nei pusni tum hin pen demand pon lo ke change resolution kini bangke labangso 2021 aninkan Himonto Biswa Sarma pen konrat sangma alang litum lasu memorandum of understanding give and take puta kache tok that ajoinesi longri long kaita adu ya hoy malom kaita huri saya temon bangke dover lo 2022 aninkan ke September chiklo taring ko rahini mukro long Birasing lekhe ta prandam nango pining le thota Oribel Timung bangke ta padlong prandam lo lasi nilitum ki puji bangela hanlo 1951 aninkan 13 April ni ilitum along ri adui ahoy kasiri dak ateng pensi lasu longri adui ahoy bangke patir tiknang ko apotsi lasu give and take MOU bang tuke Assam government atum cancel veknangji Karbianglong Autonomous Council hin bentala bangso putak resolution donai give and take cancel nai putak la pen ini tum chuni rithulo la so give and take apa chunji phan ke seng a regional committee tuke la ka dijol vekni la sini tum government long demand long la pen Assam government tum jongsi la so regional committee dissolve je dat mate fife dat pulotang la so regional committee long ke do member amreng a MSC la pen ke Socheng a MSC het singrong par Chinthong a MSC visit Kro la pen ke Amri MSC di uping maslai alang litum bang la bangso regional committee pen tu ke chi withdraw vek nei kali plutang te alang litum ta la bangso pacharvo sai ji farman ke seng a committee long ke dodun bangke chok che det khangjang lo pusi rara tum ta jong ponang kokpo la pen son thom ni tum che prai pon bang la hello je government phani tum chuni ri bang la hello non bang tu ke sokero rapor mosi tarik sirke pen pini an tu hada ke dora tum chu claim chu dam ki chu ki jun ahuk abi pin lo potsi sok bang da ke jang nok lo la sila sok ka pa che rod long ji phan government of Assam la pen Karbianglong Autonomous Council atum jointly la sok ka pa che rod long ji phan security provide doni hada garar phan la pen tarik sirke pen pini an ke hada gara tum ke chu ki jun ke do ke thak chu claim chu dam ahuk abi pin lo posi akasik saket tipi khangjang lo posi alang litum phan Karbianglong Autonomous Council pen relief material bang la tapat lang kiroi bordar ke do ahawar arara tum phan kapachu noi phan relief material bang alang litum supply pini bu sinili tum government phan media through di chuning rilo Karbianglong Autonomous Council phan la penakoni tum puthuji government phan chuning ri thuji Oribel Timung a family a sopo tame a sopi tame mate a hema sorsi tame claim thek chi bang phan thuke government asakuri bang pipon vek nei pusi nilitum pini apherang ke mai penala itum phan chuni riponiglo lasi lalo la penke mumuta la son suluk soda ka tomon ka padu long deji phan la tapat lang ki roi hawar long tuke bitiliana kem bang tuke pedo pemeni la penke tight security bang provide nei la pen regular police patrolling bang padu nei pusini tum hin pen bangke pini se perai pen government of Assam la penke Karbianglong Autonomous Council phan kirangke mai pena jok kachuning ri pali pondo